ujya mukobwa muramubizanira bamumuzaniye bamumucisa ngaho oyo ngo wamubone wamuhungu atamubwira ati ja mu cumba bamucisa ku rusika bagakororera indani. Ico gihe urugo rwarakomera canke rwarasenye? Rwarakomera. None yagenza gute? Abavyeyi bavuca bamubwira abavyeyi buye mukobwa guma hajya nyene azogutunga. Mugabe iyo vyase bimuza wumva ngo nakana naka ngo bavanye, ariko si keshi ushobora kubibona, si beshi bagiriye bakujyo kubibona. Iyo bibonye ababibona ni bagumva ngo bavanye. Nawe yovuga kizanira amazi uyu muntu ngo nawe ngo yamuhengo je ngo arazundi ko ndakora hano. Rumva nk'ivyo ro warabibonye ntiwovyemera kubera uri umugabo. Kubera uri umugabo. Audio Jungle. Inshuti bagenzi mudukurikiranye hano ku Muntu TV, ndabahaye ikaze muri kino kiganiro. Uyu munsi tugiye kurabira hamwe ibijyanye no kwabira no kwabirwa uko bisanzwe bimeze mu mico y'iwacu. Kera byari byoroshe ko umusore yumvira ko ashaka umugore agaca muronka byoroshe, ariko muri iyi minsi biragoye. Amatwi ansumira numva yuko hariho n'abasigaye babira abashiki babo. Je turi kumwe muri kino kiganiro nitwa Rukundo, ndabaye ikaze kugira ngo turabire hamwe. Turi kumwe n'abatumire bacu abo muri imbere. Wa mbere katumbaza witwa gute mutumire wacu? Nitwa Ndagije Meshaki. Nawe Mutama? Je nitwa Emmanuel Kumama. Egome. Nawe? Urakoze cyane. Rero ikibazo gifiswe n'uyu mugenzi wacu, reka abaze aba batama twumve ikibazo ko kimeze. Ikibazo ngomba kubaza ikibazo kijyanye n'ibintu bya kera n'ibyo turimo uno munsi. Kera jewe naciye ubwenge numva bavuga yuko umuntu abanye n'umugore atakoze mariage, yuko umuntu abanye n'umugore atakoze mariage yuko ari icyaha. Rero ariko mbadije abakera nkumva bavuga yuko kera umusore yumviriye kugira mariage, se wiwe barumvikana abavyeyi n'abavyeyi bakamuzanira umugore bakamumushikiriza, nta shengero ribigiyemwo nta kiri bigiyemwo. None ico gihe ikintu ngomba kumenya basigurire amategeko y'Imana, ico gihe ntiyakora canke yarakora. Ikibazo cyane nico. Adamu na Eva, Imana yarazanye Eva iramushikiriza Adamu. Ariko rero mu mico y'imbere gatoya gusha, abavyeyi bacu canke abatwitangiye imbere ukuntu babikora sinzi inzira byazananyemwo kugira ngo bazoze kumenya ati kumbure ngira ngo ubwa mbere twakora amakosa canke samakosa twakora. Ciwe navyumvise nciye ubwenge, urumva navyumvise nciye ubwenge, niho ro byantiye kuba nibaza, ndavuga ati je ibintu nzobibaza numve none ubwa mbere ko mariage zitaba amategeko y'Imana ntiyakora canke nuko batari bayazi, none byari bimeze gute? Mu bihe bya kera ko abantu barongora abavyeyi babo basimanye, umuvyeyi n'umuvyeyi bakumvikana bakajanira umwana umuhungu w'uyo muntu. Mbega none burya nta mategeko y'Imana yariho. Ico nico kibazo wahagazeko mu majambo make. Bo kiriya gihe amategeko y'Imana yariho, ni nka kujya bavuga yuko basenga kiranga. Rero je mpaye ndagera ndabikurikirana mu bantu b'abakurambere, je barambwiye ati mbere bamuronye nk'umuvyeyi yabonye umukobwa kwa naka n'uwundi baraca ku wundi kama n'umugenzi w'uwo muhungu, ujya mukobwa muramubizanira bamumuzaniye bamumucisa ngaho oyo ngo wamubone wamuhungu atamubwira ati ja mu cumba bamucisa ku rusika bagakororera indani. Uko niko abakurambere jewe bakuze babimbwira. Ti rero kuza kubikuraho
babikuyeho babonye wo bakisize ku rusika bamukororeye indani kuko wa muhungu yacasimbira ko agacakira acatubirana n'icumu basije mu ipempa ry'inzu mu ikuruba iryo cumu ricaricokota nyamukobwa mu rubavu abarapfuye wa muhungu acasimbira ko yibaza ngo nubusugi amutabuye yego wa muntu bagize ukwasanga umuntu n'icumu ryamupfunikiyemo yapfuye baca babonaho gukuraho ivyo bintu rero baca babona ati kandi ibi bintu tuhaye turaraba imyaka yahatangura ivyo by'amasengero n'ibindi baca batangura gusiraho ibintu byo kunganisha amamariage kunga kugira amamariage kuba karukristo niho rero bace batangura kuza barakura bijya bya kiranga ijya rero kare bakoresha ibintu bya kiranga amategeko y'Imana bayahonyanga ariho rero gusikara rero naho bikomeza biduga kareho ho bagenda kwandikisha ku maparuwasi cyangwa aho bakabahezagira bikaba biheze mugabo bavuze ati bo nta kuntu umuntu yandikisha uko nta kuntu babasinyiraniye reka rero kugira umugore azomenye yuko ari uwo muntu bubace rukristo baze ni mu makomine niho rero mu butegetsi baza bagira nte kuza kwandikisha rero nuwacikiza ntaco byari binezwe mugabo urabona ko haciye hazayo umuhimirizo uko bukeye ko bwiza iterambere rigenda ryahinduka babandanya bagira nte basiraho rero ubu amategeko y'Imana yamyeho kuva kare kimwe gusa no kubera iki ni nka kijya aye bavuga ati Adamu na Eva barahendanye bagicamwa gica gituma kibakura muri Edeni nuko rero nta kuvuga ngo amategeko y'Imana yamyeho abantu bakizaho kuri ivyo wahereye ko uvuga yuko umukobwa bamucisha hejuru kurusika ico gihe ivyo vyaba vyubahirije ayahe mategeko bo ivyo nta mategeko vyarimo nta mategeko vyarimo yari migenzo y'abakera kuko wewe barashobora kugenda tuvuge nkuko babonye nk'uyu muhungu ni mwiza bakagenda kwereka akagenda kumwana n'uyo mwigeme bakabona n'uyo kumbure bamuzaniye undi wa muhungu kubera bamunyegeze nawe yari kuza kuresa batomwemera bagaca bamuzanira uwundi atariwe none ico gihe umukobwa amaze kumucisha hejuru y'urusika imiryango yamenya umukobwa wabo yarengeye hehe ryari byagenze gute baramenya ati yagiye ku rugo kwa naka mugabo itegeko bari bafise kumutsisa ku rusika kubera wa muhungu ntaseruke ngo bamubone kumbure hari gihe abari mubi hari n'igihe abafise ubuzanya habari gihe abavizente uyo mukobwa akavuga ati cyo muhungu twobara none amaze kumukura ko impuzu yacabona ati none ndacaza none ico gihe vyumvikane ko vyakorwa ngira ngo ku basore bakenye hama abifise canke abafise igihagararo bazi no kuresha bo vyagenda gute bo kuba afise igihagararo kubazi kuresa narashobora kugenda je nkamuresa kumbura ujya nawe kubera atavyazi atani igihagararo afise ari umuntu yibereye ko yibereye mugabo nabwo yabafise ibintu barashobora kumwanka bavuga ati ujya aye no mucanahe urabona nuno munsi barabusha umukobwa ashobora kuvuga ngo ugeze byontwara rero agatsasanga uyo muhungu n'umuntu yakuriye iyo mu mpene aragira impene agirante bakamumuzanira uko kubera abazi yuko impuzu byangombwa byose azobihabwa n'umuvyeyi wiwe ukujya kose azoba ari se wiwe kubera uyo muvyeyi abavyeyi biwe bazovuga ati umwana wanje agomba yikorana umukaza umugore umuvyeyi yavuga ati zengo mu mukazana karatsinda ndo ngutu wakuzuku kubera uyo muhungu we abona yuko atari umuntu yoza kwirehereza niho baca ku wundi muhungu wibegwe uyundi muhungu afise igihagararo ciza akaba ari baza kuresanya n'uyo mukobwa bakavugana hama uyo munsi akarogira nyango niwa murongora agasasanga arongowe niwa batasimanye ico gihe urugo rwarakomera canke rwarasenye rwarakomera none yagenza gute abavyeyi bavuca bamubwira abavyeyi b'uyo mukobwa guma hajya nyene azogutunga umuvyeyi w'umuhungu kubera yaba yakunze uyo mwigeme kuko umuvyeyi w'umuhungu n'umuvyeyi w'umukobwa nibo mu bisanzwe basimana nibo bakundana bakavuga ati
je nagoma yuko wombera amazina ubundi mazina niko byasa bigenda rero bagasaba hana agena uko nyene ntibaraba abana baraba yuko ibyo azokena byose se umuhungu azohereza iyo mu kazana wiwe niko vyari nomba rukurima yavuga ati mwananje genda hariya kuko abo yose buko abari we yavuze ati genda utware mujye mukobwa wa naka niwe yamwitwararika kurusa umuhungu umugabo w'uyo mugore niko wasanga rero bimeze ivyo nzi rero ni ivyo muri iyo mwisha abo twagiye turayanga naho nagenda bici ndacana kandi ndabibona kandi hari nabo usanga gusika kwijuba gino munsi mukaranga kabakurambere hari abo usanga bakibifise bikirimo bakavuga ati bo we mwananje wo genda ugatwarwa mukobwa wa naka byonezera rero karose usanga mutwatwa iyo mukobwa wiyo yamubariye uyo muvyeyi agasa yitwararika umuhungu wiwe niyo mukazana wiwe nubwo yogira amakosa bazogenda guhamagarana bamazina ati wa mwana uradufasha kurereka hari ibintu hayera kwa bidasanzwe abavyeyi n'abavyeyi bagasa bagenda bagahamagara wa mwana bakaromunyondiriyo ugenda wifata ukumva urugo gubaka reka kugarariza ibi so gukora gukunda mugabo waragukunda none nawe ibyo bintu bihubuze nibiki ivyo rero yo ntambara ibyo bintu bihebera ba mu rugo bigahera nuko cyozi nico hama akandi kabazo bega Bibiliya iravuga ngo ukwabirana kwera ukwabirana kwera mu gihe umuntu akoze mariage ugasanga abakoze mariage nziza mu ishengero aho ugasanga umuhungu n'umukobwa imigenzo bagenderamo si myiza iyo bari ugasanga uko bari bitwara kumbure umuhungu n'umugabo umugore nawe wiwe n'umugore ariko bakaca bagirira mariage mu ishengero ikaba sivyo hama na babandi atashengero baciyemwo ariko bahuye ari bashasha bose mbega aho ku bantu hano mu isi bigaragara yuko ujyaciye mu ishengero niwe kumbure ari mu mategeko mbe ku Mana naho abo bantu baharura gute icyo cyo mu mbazizi bo urabona Satani yaragiye kandi Imana icavuga ati je najamwe n'abagwaye sinajamwe n'abakomeye rero ibyo bintu kubera kuko watize muri ya mvugo mbabarira amatwi ujya muhungu yari umugabo ujya mukobwa yari umugore mugabo biyerekanye yuko ari inkumi n'imisore ico kibazo nico ca kindi rero iyo bageze kuza kugira mariage bamaza kuza gusaba Imana imbabazi ivyo baciyemo kugira urugo rwabo bagende bagubake rugume rurame bajya nabo bacikije nguko byari barabasore nyene bakakomeza barabasore mugabo bagatsikizanya hama bakuba kugwabo rukarama ibyo baba ico baba baraciyemwo ikosa baba bafita nuko baba basikiranije atabategeko y'Imana bari ni babandi bagaruka bakiga bakavuga ati yamara mugenzi reka twunge ubucuti n'Imana bagenda gusaba Imana imbabazi aribo babandi usanga bagize ngo bagiye gukomoza mu rusengero runaka canke bagize mariage kuko hajya baragatima Imana yabakubise kababwira ati bananze reke kugwa muri kiyono aho boye ikibazo nshingira kubera ko dusomye mu byanditswe byo muri Bibiliya cyerekana yuko umusore n'inkumi bahuye bose ari amasugi ku mpande zose bakabirana abo boye umugabo ategekwa kubana n'uwo mugore ibihe byose nagira ngo barinze bagenda mu byo kwandikisha nko muri leta
canke mu rusengero nagira honye no kugira ngo bashobore koroherwa n'ibijanye n'amategeko y'igihugu canke n'ishengero gusa ne haba harimo n'ivyo gusaba imbabazi navyo kandi yumva basanzwe babana atankomye hagati yabo none umva baba baratwaranye baciye mu mategeko y'Imana. Erega usomye Bibiliya mu kiganiro twabanje gukora catweretse yuko amategeko akurikizwa no kuvuga ngo iyo umukobwa akiri sugi ayo niyo mategeko uvuga ngo umuhungu ntiyemerewe gutandukana n'uwo mukobwa mu gihe yarongoye uwo mukobwa ari sugi ayo niyo mategeko n'amategeko asumba yobonye yandi acava he ku buryo bice bivamo no gusaba imbabazi bo amategeko none muri abo babiri umuhungu arashobora kwemera ati jewe no banaraciye ahandi hantu erega umuhungu ntiyigera abisugi canke ntiyigera abintuje nta cagiriza agira mugabo umukobwa agira icagirije none ntiwumva yuko haba hafise ahantu hanogotse ahantu hari igihanga kuri uwo mukobwa none nawe wa muhungu nkakumwe yoba ari wewe uyiterwa ari nkinda cyane bakakoro kubaza ati mbega iyi suka ko nabonye yagize akazanya yazemukiye he uco usigura gute avyo bigoye gusigura rero niho haho rero muri mwe babiri nimba ujya mukobwa yari isugi nta bumaraya yakoze urumva we wa muhungu nawe warakoze ubumaraya none ntiwumva yuko uza gusaba imbabazi Imana rero mu vyo uriko uravuga vyumvikana yuko haza kuko muri abo bantu babiri ntibera bagenda gusaba imbabazi mu gihe umugabo ari we yagiye ahandi mugabo umukobwa nta mbabazi abasaba twumvikana byose mu mategeko aravuga ati jewe no bana wewe urategerezwa gusaba imbabazi uvuga ati jewe Mana nagomba usaba imbabazi urugo tugiye gukora rutuberwa karorero basaba imbabazi navuga ati Mana je narasambanye mugabo wewe wa muhungu havuga ati Mana ibyo nagiyemo byose umbabarire no bagiye tugiye kubakana ntibizo have bisubiye ibyo ndiko ndakumva mu byo uri ko uradushikiriza nibaza ko ufata ko vyabaye icaha kwera ko vyatanguye bitabanje kumenyeshwa imiryango kujya urabona imiryango kujya bavuga ecclesia y'idini yariyo yose kuko barasitekerezwa kuvuga ati bene naka abuko none bajya abantu bamwakoranije bajya ntibabaziye kubutumira Imana yavuze ati genda muhagararire bijya bintu kujya gukora bajya abantu none igihe wabugize uko ninde umuntu azoza kukuraba ati mwaramuca amahoro ngaha ndikibaho ntibaza abantu abahe no wobira nguyu uyati jewe ujya mukobwa namusaje mfasa je mugabo ndamutwaye ndumwe ntibyoshoboka none nkuba kamugusikanira mu nzu umwe mwene umwana agasavuga ati harimo Veniste tasiwasa kubitwa kurusa wewe wakoze ico kintu none ko watubwiye yuko ingo zashingwa umukobwa acishijwe hejuru y'urusika zarama bitandukanye gute naho uri kuravuga ngo ubu wabikoze gutyo urumva baba bemeranize mu bavyeyi abavyeyi baba bemeye umukobwa wanje twabana naka azogenda kwa naka mugabo akaza bakandi bamuzana ku mugoroba bakamutsisaho hejuru kuko nta muntu yacikiza ku murango ntibibaho yamagenda agahumberetse hanyuma hamwe n'ibyo genda ariko navuga ati mwene data yavuze ngo mbega amategeko y'Imana yoba yahereye hehe canke yoba yatanguye ryari mu bisanzwe tugiye kuri iyo sije twovuga birebere umutama yavuze ati hajya abavyeyi nibo bashimira umuhungu kera kandi uko byari bimeze Imana ihezegira Adamu yamuhezegira ari bangahe babirira irazana umugore ariko wibuke ko Adamu ari we yari yahawe ubasha bwo kwita amazina ibintu byose biri ku isi niwe yavuze cyunye azokwitwa umugore kuko yari yarahawe n'ububasha bwo kugirane
bwo kwita amazina ibintu byose biri ku isi ko yavuze ngo birimo byose ndabiguhaye biganze bibe munsi yawe. Rero Adamu aronka ububasha kwanza bwo kwita umufasha wiwe umugore, abo umugore Imana yahezagiye ubwo bukwe niyo yabuhezagiye, kuko urazi ko ijambo ry'Imana rivuga ngo yaramusinzirije amukuramo urubavu hamara muzana ati nguyu, amubonye amwita izina. Abenshi mugwaruka babaza bati none ko kuri Adamu na Eva atabari bahari ngo batahe ubwo bukwe canke ngo bake inkwano, mwebwe ico kwaka inkwano mu giterwa niki? Inkwano mu bisanzwe tuva kuri turavuga ngo urungano n'uruhererekane rw'amazina yababayeho ruhereye kuri Seti umuhungu wa Adamu tukamanuka hepfo gato kuri ba Isaka. Turabona ko abantu bariha inkwano, ico bita inkwano mu bihe vya kera, kuko bavuze ngo hari uwakoreye umugore wiwe umwe bamuha abagore babiri, yari Rakeli na Penina. Nako yari Rakeli na Leya kuri Yakobo. Kuri Yakobo yabakoreye imyaka 7. Akorera uwambe iyo yari inkwano. Arakorera n'uwa kabiri imyaka ingahe 7, imyaka 12. Kuko urazi ko bamuhaye ubwa mbere bamuhuwa tashimye. Acakorera uwo yashimye rero, kuko yavuze ati ko utwayu reka ukorere n'uwa kabiri. Ayongera mukorera imyaka ingahe 7, abona kumwegukire yari inkwano tuvuge kwiva ngaho rero. Mu yandi majambo rero kajya gashimwe batanga niko biyita muze yabivuze ati abatama haja abavyeyi barumvikana iko bari bubigenze hamakavuga ati turazaniye umuhungu wacu umugeni. Niko byagenda mu bisanzwe baratanga agashimwe. Ubukwe kubera iki bavuga ngo batwaranye badaciye mu ikomine cyangwa batagize ntibabakoze icyaha. Ico ni cyambere. Ubwa mbere hari ico twita ubujura, ubusuma. Rero ushobora gutwara umukobwa utamurihiye iki agashimwe kwa bavyeyi biwe. Ico ni cyambere kitaba kirimo umuhezagiro, kandi hajya bavuga ngo ibihezagiwe n'abavyeyi ni nkuko bebehezagiwe n'Imana. Abari Imana yabigiyemo hagati. Rero mu gihe udatanze agashimwe ngo abavyeyi nabo bagutemere kwa mate bakubwira ati ego kibondo genda murondoke, nkuko Imana yabivuze ati ikabwira Adamu na Eva ati genda murondoke mwuzurisi. Urumva ubuciye mu mategeko ni ryategeko, urumva aho ribe ryatanguriye. Ubuciye mu mategeko uhonyanza amategeko y'Imana, kuko irya mbere rivuga ngo mwubaha abavyeyi banyu. Ntuba wabubashe rero, uba wabubahutse, uba wabivye umwana wabo utabibamenyesheje, nabo ngo bakwature iki imigisha. Iryo ni itegeko babahonyanza. No kuvuga ngo abasore n'inkumi basabwa kugendera mu mategeko asanzwe hari imbere y'abavyeyi canke mu gihugu. Neza cyane. Hanyuma ikibazo kiba kirimo ngaho onye ku nkwano dusanzwe tubona zitangwa nizo nyene abo umuryango w'umuhungu iyo uje mu rugo iwabo n'umukobwa uje gushikira uwo mukobwa, iyo nkwano barayirya ikagenda iheze. None iyo nkwano wumva ikitwa inkwano kandi bagenda bayiriye ikagenda iheze? Nagashimwe kuko urabye tusubira inyuma nyene kuri basokuruza ba Yakobo agiye gusaza yabwiye nako Isaka se wa Yakobo, kuko Yakobo yavukana na Esau. Hariho isho bita gashimwe ko kunezereza umuvyeyi. Agenda kubaha umugisha yabwiye ngo genda mu ntekere ibiryo biryoshe, munzanire, kuko umwe urazi ko yari umuhigu undi nawe yari umwirimizi. Aramuzanira nyene ibiryo biryoshe. Rero kubijya bikarangira nibwo buryohe nyene, kandi niyo mahigwe mwamugize, kuko uwari ujya munezero nyene wuzuye. Nawe mutama niko ubona ico kibazo? Kuri ico kibazo uko akivuze kiba kimeze kuko igihe ingiyo ziryoshe ufise abatumire nuko ziribwa ukabona yuko ziheze, kuko umunezero ukwira hose. Wewe ukomeza wewe nyene kuzanirwa ku gasimwe, unezerwa n'abantu baba bari ngaho ukabazimana. Biheze usuvuga ati bo Mana urakoze, umwana waje ko agiye mugate mwiteka ntangere. Niko rero kiba kimeze. Rero
nimba ari utubusigaranye usigarana duke, nimba ari utwongerako uratwongerako mugabo aba ari iteka mu muryango. Uko kimeze. Yego. Nimba ari gisigara uragisigarana, nimba ari congera kuracongerako. Bijanye n'ukuntu nawe wanezewe umuvyeyi wiwe. Mugabo ukabona ati ntagiye busuma ntiyibwe, agiye izuba riva. Bene umurango babona. Basi bayinarume bahise ku rubande yande bayinasenge barabonye uwo bazoyubaho umwana agiye ajana nuko Mutama. Iyo kujya bita gucikira. Iyo mwatwaranye umusore n'inkumi mukaja kubana. Hama mwishengero bakabataramura. Kubera ishengero nakuriyemwo barabataramura. Hama bataramuye mukagenda mukamara iminsi mwebwe nyene hariho abagenda bakaca bagirayo ntibazogaruke. N'abandi bagenda bakamara iminsi bakagaruka bagasubira mu ishengero ariko kwa rugo rwabo ukarama. N'abandi bagiye gufukama bagasengerwa na pasiteri ubukwe bwabo bukaba neza inyuma y'ukwezi kumwe bukaba burasambutse. Kandi ukumva umuhungu ngo yasanze umukobwa yarasambanye, ukumva umukobwa ngo yasanze umuhungu afise ingeso mbi. Mbega aho naho n'ikibazo kiza hahandi nyene ku Mana. Mbega Imana ivyo bintu babitera igikumu canke ni kwa kuntu nyene umuntu ashobora kwambara agahuzu kera kugira yereka abantu kumenga afise kukumbe amaze nk'ingizi biratoga. Urumva mugaga gahuzu kera kakoretse kumengo wewe uri safi mugabo ku mubiri wapi. Rero mukaza mu ishengero tugomba mudukorera ubukwe kandi urazi ubukwe si kuri gusa hari ibintu bisabwa mbere kwa tutanabitanze ubukwe bwawe budakunda bakubwira ngo burarindira ngo reka ngo shire mu kwezi kubera hari ibintu usabwa batabonye baraja mu bitabo bakaraba babonye hari amategeko udakwije batakwemerera ukamaza kuyakwiza ukabaduka yakwiza mugabo wayakwiza ubukwe bwawe bukaba. Rero hari nkuko nyenda kivuze mugabo ejo rugasambuka ejo inyuma y'ukwezi kumwe amezi abiri ngo wa mukobwa nasanze ngo yari kirara ngo wa muhungu kumbe yarambeshe ngo nawe ngo arifitiye abandi hanze. Mbega none ico gihe ku Mana bigenda gute? Ico ku Mana hatera ikibazo agahinda mu miryango. Kandi ya imiryango imaze guhindira Imana ibisavuye ibibabaye. Yego. Rero umuhungu yabwiye umukobwa ngo cyari kirara. Niko kakari navuga ati mbe nawe wa muhungu. Iyo wari ufise ari ahantu haboneka gahanga. Nawe byoca bigenda gute? Tuvyumva. Rero gusika kw'ijwa ry'uno munsi mpaye ndavyumva. Ubu ndumva yuko mugwaruka uzusanga bamaze kubazanya n'uyo mukobwa. Akavuga ati jewe byarasitse. None ujya muhungu abamubajije nawe atahantu yari afise kugenda. Yego. Rero kijya bamaze kukivugana ko akavuga ati byarasitse. Kuba batahendanye hama bagaza kubaka nababizi na nyimo. Avuga ati iye ndavyihanganira kuko yarabimbwizije ukuri. Kumbure hari n'igihe muri ico gihe bakira abajene batarasimana hari n'igihe yoba ari nanyene yahatemberera ntawe bizi atavyazi atakivyibuka kuko abakuramire bavuze ati iyo ufise isoromeso nyinshi iyo usoroma imirima myinshi ntumenye watayisoromesha. Niko kimeze kuko urashobora kuva ngaho ugasoroma hariya basubibagira mugabo mu minsi mike gacubona yikenkemuye ujya muntu yari hehe bashaka kumubwira kandi ari wewe wamugize agatete. None umva bigenda ngaho ikibazo nciye ngira ku bujyanye ntivyari bikwiye ko umukobwa ashirirwaho uburinzi bw'uko niba habayeho umusore amwambuye ubusugi agomba kumukurikirana ati uyu uye niwe yantwaye ubusugi none nta mbere umugabo nyene bihere
apana uko kuvuga ngo umuhungu ngo agenda asoroma hariya. Ico kibazo n'icumba wazize. Kandi ico kibazo cyari kuryoha iyo haba harimo umudamu. Ngira ngo tuzomurondera ikindi gihe cyako tumuronka wozo kwemera. Izo cyaba bakobwa cyacishura umudamu, cyacishura cy'abahungu. Ariko reka ndacishure ko basi. Yego. Bo ubwo burinzi buba bwo buzaho. Nibajya ari tusanga batubiranye uko bukwi na bukwi. Akavuga ati jewe ntaho ndora ubumeje kunojana bagaca bafatana bagaca bajana. Sivyo byo bavyiza none agaca aronka umugabo hako azokwirirwa aragenda kumaramarira imbere ingorane atawondirirwa aramwe ndagucire mu cuvuga ukigeze aho nyene. Ikibazo ni giki ni inzara yateye mu bantu n'ubukene n'ubupfaso ni buke gute tigute kubera iki avuga ati je ni yambaye amajana 2 ndayarya nta uzobimenya kumbure akomeza ejo hirya yezo azosanga baye bimwe bamusinga ntaye yavuga hano. Rero ugarutse usanga kenshi niho bakunda kuvuga ngo ukubiswe n'abasoda ngo ntabumva na rumwe. Nkoreze imvugo mbabarira amato. Rero yamenyeye abantu benshi numwe kwijana yemera kubaka atasubiye kongera kururuta. Kubera abayagize umubiri w'ivyasara. Urakoze cyane. Hanyuma ku bantu bubakanye umukobwa yarakira isugi ariko umukobwa ashitse mu rugo akaza kubonekana ko intege nke zo kwitwara nabi muri urwo rugo, abonye umugabo yarongoye uwo mukobwa akamugira umugore wiwe, bigenda gute kugira ngo abe yomwirukana amukore mu rugo? Ico kibazo kiragoye. Ukuntu kigoye nuko kuko gituba tuzi ingeso muri abo bantu babiri. Kubera iki hari gihe bisika uyo mukobwa agahata umugabo nawe akaba afise ingufu nke agacabona yuko atamutosheje. Rero aho bitegerezwa kuvamo iki intambara. Bo igihe naho umukobwa agize ingufu nke umugabo we nawe akaba afise ingufu nyinshi, urugo rurategerezwa kusambuka iyo bitavuye muri abo babiri uwihanganira uwundi. Izo nguvu uri kuravuga zo guhatana ni zo gutegeka mu rugo cyane? Oya, iby'uburyamo. Okay. Aho niho rero akunda kuba n'intambara. Ku kitavuye ku buryamo naho. Kitavuye ku buryamo, tuvuge ari nk'umuhungu ari gategerezwa kugira ingeso yo kugera imfungurwa. Umugore akavuga ati jewe ibintu nse ntavyo rosobora. Hari n'igihe umugore avuga ati bo ndabonye furana nawe reka tuzane ibyo kujya dufungure. Umugabo agasagenda hariya muburira kamata. Ayo ni intambara. Kabisa. Bo ugaca usanga umugore avuze ati none ko wanka kuza kurya kandi haza biwanyu. Hamwe hoza biwacu naho byose abigendera. Wa mugore agasabivugira ngaho n'abantu bumva. Ibara bari guye. Ego ico ni ikigira kabiri, nta ca gatatu naco boturusha. Ca gatatu no barusa. Nuko igihe umugore nawe abaye umwimanyi mu rugo, umugabo ntabikisha. Kuko uvuze umugore atavuga ngo akeneye kwitarira inkono mu nduze, umugabo ucuhora kubera iki ucubona yuko usakaye sunuma mu rugo. Rero mubiriho niko muri vyose wotanga umukenyezi, amahoro araboneka. Wewe mugabo gatanga umugore akaba ingumye n'intambara. Wamaze kuvuga kuvyerekeranye n'uburyamo, uvuga no kucerekeranye indya, uko bamwe bazigera abandi barabemera zigasangirwa. Atari ivyo bibiri nta kindi naco cotuma umugore yirukanwa mu rugo abonekanye ko nk'agasembwa runaka. Ikindi kintu gikunda kwirukana umugore iyo abaye igisuma canke akagira umutima, ibyo bavuga byo gutanga imiti bifukari,
ivyo umugore arirukanwa kandi no mu muryango na Bibiliya iravuga ati iyo umugore afashwa aroga arataha cyangwa agafatana umugabo mu nzu muri Bibiliya mu mategeko arataha. Veniste, ikibazo turiko ni ku gihe umukenyezi abonekanye ko ingeso zishobora gutuma yirukanwa mu rugo umugabo akamwanka, kuko iyo dusomye Bibiliya haravuga yuko umugabo ashobora kurongora umugore umugabo akamwanka, byumvikane yuko amwanse atamuhoye cya kindi cy'ubusugi twavuga. None ivyo bindi bishobora gutuma umugore yirukanwa wewe wowe umenya n'ivyahe udufasha? Mu bisanzwe Bibiliya uko itubwira iravuga yuko umugore yirukanwa gusa ku cyaha cy'ubusambanyi cyangwa cyo kwica. Cyo kwica navuga ko Bibiliya naho batacanditse ngo bacagure kwica, ndavuga ngo kuroga, kuko Bibiliya avuga ngo ntukemere ko umurozikazi abaho. Bavuga umurozikazi, sinzi rero ko hatabaho n'umurozi w'umugabo, aravuga ngo ntukemere ko umurozikazi abaho. Rero Mutama yabivuze ati mu bisanzwe iyo umugore afatanywe ibifufu bijya bita ngo ni guhurika, ibihuriko, uwo onye urafise urusha rwo kumusezerera. Aya umugore afatanywe umugabo urafise urusha rwo kumusezerera. Ariko turagaruka handi ho kubw'imbabazi z'Imana, naho aravuga ngo ntibyari bikwiye ko batandukana, kuko Yesu ariko avuga ngo Musa ariko avuga ku mugani wa Musa yanditse ati burya abagore banyu nibabagora muze mubandikira icete cyo kuvavanura. Yesu yari yavuze ngo ntibyari bikwiye ko bavanura, noneho birakwiye. Ubu noneho birakwiye. Yesu yavuze ngo ntibyari bikwiye ko bagira ane bavanura, ngo Musa yavuze ngo yabandikiye ngo umugore nagira ante yandikirwa icete cyo kuvavanura, ariko aravuga ngo natafatwa atagize natafatwa asambanye cyangwa atacaha kindi yagira kimwicisha, ntabwo bikwiye ko umugore n'umugabo batagira ante batandukana. None mwe nk'inararibonye mu vyingo mubona ari iki gituma umugore ashobora yiyumvira guha imiti umugabo? Mu bisanzwe umugore guha imiti umugabo birashobora kuva ku ngeso y'umuryango w'iwabo, ko ashobora kuba yarumvirije abandi bantu bamugenda mu matwi bamubwira umugabo wawe rero burya ukwiye kumwigarurira. Hariho ababikora kubera kwigarurira abagabo babo, mugabe biba bivuye ku bw'umugore afise ingeso runaka agomba guhisha, umugabo ntazohora avuga. Umugabo acishwe bugufi. Acishwe bugufi, ntabe afise ijambo ryo kuvuga mu rugo, kubera umugore abavuga ati njyewe mfise politike zo gukora ukuntu. Umugabo naza kundaba, naza kumbaza ibi nkora, bizoba bibaye none reka rero ngerageza ndamuhwahwanya hakiri kare. Hariho rero n'abamona nibiva ku mohe cyangwa ku matungo, akabona tumugabo afise amatungo menshi kandi ntari buwumpe ibyo nkeneye ngaha byose. Ku kibazo nshaka kukubaza mutumire wacu, hageze aho ubona ko umugore agomba gucisha bugufi kugira ngo kumbure akuganze, wewe uvyakira gute? Wo vyemera canke uvyumva mu gute? Ivyo ntabyo ushobora kubona, kuko yaba washobora kubibona ntihaba hariho abusanga mu gihe umugore ari we yategereza koza ivyombo ugasanga abagabo nibo bariko baravyoza. Mu gihe ari wategereza gutegura abana ugasanga umugabo niwe ariko arabategura. Rero ico gihe yaba wari kuba wabibonye ntabyo wokwemera. No kuvuga mu ncamake ikibazo aho gihagaze, ubonye ko umugore agiye kugucisha bugufi ukabibona hakiri kare, kusigaye umutegeka akanka kuvyemera, aho ni ikibazo gihagaze. Wewe wovyakira gute? Uwo muhana, uwo mukubita, wo girahanda? Bibiliya iratubwira neza ngo umugabo afise amayeri 99 yo guhana umugore, atankoni bayemwo, atani koferi bayemwo, atani ingumu ibayemwo. Amayeri umugabo ashobora gukoresha yo guhana umugore. Rero mu gihe wabibonye neza tuyu muntu agomba kunzana mwiyinziriye,
kubera ya mayeri yawe wumva ufise ari menshi kandi sukucupa utora inkoni ngo mvira ngahagenda utora inkoni ngo mvira ngahagenda naho ubabaye nk'umwana mu bisanzwe Bibiliya yatwise abagabo nk'abagabo nyene mu bisanzwe iryo jambo umugore rivamo kugorana kandi ubanye n'ikintu kigorana wewe ubuze ngene citwaramo umugore rivamo kugorana umugabo naho ngo rivamo kugara urumva umugabo nukugara umugore nukugorana rero iyo ufashe ukaca wico kibanza ngo je nzogara umugore nawe ngo nanje nzomugora urugo rurasambuka rero maze kubona uti umugore arafise ukuntu agomba kuzompindura ashiye mu ruhande atari ubwi wanje ukabibona muri ya mayeri uragerageza ukuntu ushobora kugira iki kumera nk'ubuza gucunya bya bintu mugabe iyo vyase bimuza wumva ngo naka na naka ngo bavanye ariko si keshi ushobora kubibona si beshi bagiriba kujyo kubibona iyo ubibonye ababibona ni bagumva ngo bavanye Nero hari usanga abanye imyaka 30 40 bari kumwe kandi wagenda muhira ugasanga wicaye muri saro yabo ukitoroka uvuga uti mutama je ndagiye kubera ubonye ibintu biko biberaho nawe uvuga kizanira amazi uyu muntu ngo nawe ngo yamuhe ngo je ngo arazundi ko ndakora hano urumva nk'ivyo rero warabibonye ntiwovyemera kubera uri umugabo kubera uri umugabo urakoze cyane reka dusoze kino kiganiro umutama adukorera aduhaye impanuro mutama aduhe impanuro kuvyerekeranye n'ingo za kino gihe rero uko bikwiye gukorwa kugira ngo ingo ntizameze sambuka buri gihe kuri ico kibazo uvuze ico ni ikintu kigora kandi gisakure ariho handi usanga bigiye mu miryango bimaze kuza mu miryango wewe igihe ikintu kigoye muri byose iyo biciye mu ico kibazo kivugwa c'imiti nico kigora kugira ande kugonda ariko igihe ari amanyama gusa atakindi kisimikiro bifita biraryoshe kuko wewe mugabo arategerezwa kuvuga ati bo uyu nubwo duhaye turashwana ndavye mu rugo byari bimeze ukunuku arategerezwa kuvuga ati bo ibi ndo bitore ndoba nyishu mu misi uyu singo simvuze ngo nagende hariya nibo babandi usanga bavaniye ngaho mu nzu usanga ikibazo baratsize araravye wa mugabo araravye hari n'igihe hazabo bavugana bakamubwira ati urugo uko bimeze ukunuku ibyo bintu bibaye byihanganire ubwo birumvikana yuko umugabo ashobora kwirukana umugore akanga kugenda iwabo bo ari uvuga ati bo jewe ngenda tuheze turaheza gute uko muheza urumva agusesaguze bya bintu umukubite akubita urusi ku munwa bari bagufate bagire ndibisoke bikuke urihe kandi agende canke yigwaze umujane kwa muganga uyo rero umuntu nk'uyo niyo mu bakurambere bavuze ati mu kurambere mwe niwe yambwiye ati iyo urongoye umugore urongora umugore wanka uzovyara umwana mu Rwanda aturongora umugore wanka mu Rwanda kandi iyo wabiye umugore yanse ntabiza mu ngiro ava amaraso akatuza induru kandi bitari bigishoboka rero nibyo bya bindi avuga ati bo reka turabe uri umugabo nanze ngo ndakwereka yuko ndi umugabo kandi ari umugore rero niryo ryajambo uyu yavuze ati umugore n'umugore murakoze cyane kuri iyo mpanuro yawe ni nayo turangirije ko kino kiganiro murakoze kuba mwaduhaye uno mwanya sawa namwe murakoze yego